lalte lekhabu pakhatna bung khatna tin Davida chu alo upa in alo tarta hlea ti chuan puanin an khu thina nima sela alum thei chuang hau lova chu ti chuan apui pa te na hena kan pulal tan hian nula izong tengu lalbulai hian omreng sela en kol ro se tin yang chunga hian lo mu sela kan pulal hi alo lum thei don nia antia chu ti chuan Israel ramzong zonga chuan nula mel tha an zonga sunam mi abisagi an wamua lal hena chuan an ruaita a chu nula chu mel tha hle maya lal chu a en kola arong abol sak thrina nima sela lal chuan apollo ti chuan hagiti fapa adoniza chuan keima kalalal don himo ti in ain ngai ro pui hle maya tolai lir le sakor chung chuang mi te mi somnga ama tlan tur te ne na buat saya apala chuan englai main enga tinge heti angini ti tin atilung ni lo ngai si lova tin ama chu mel thatak ani boka Absalom chang ani chuan zerui fapa zoba le puithiam abia thara chu arona anni chu adonizalama antranga antran puithina puithiam zadokate Jehoiada fapa benayate zolnei nathanate simeyate reyate le Davida ho mi huai sentero chu adonizalama antrang velova tin adoniza chuan beramte sibong pate ranchom thaute zohelet lunga atala chu en rogel bula ani tin lalfapa aunau zong tele zudairama lalpuipa ho zong te chu asoma zolnei nathanate benayate mi huai sen ho tele aunau pa Solomon ero chu asom velo chu ti chuan nathanan Solomon nu betsebi hena hagithi fapa adoniza hi kanpu Davida hriat lovin alal tamaiti ihrenange chu ti chuan nangma himna tur le ifapa Solomon himna tur kalo hril tiang che lal Davida hena valut tala anena olalpa kapu iboinu hena hian ifapa Solomon hi kanua alalal ngei dona ama hi kalal thu thenga hian ala thu done ti khan chia icham anilom ni kha enga tinge adoniza lala awm tak mai watite ngaite lal iwa biak lai takin keipoin karon zui lut ve mai angchia ithu soi chu karon nem nge puidon chenia tin asoya tin betsabi chu lal hena pindana chuan avaluta lal chu au pato hle maya sunam mi abisagi chuan lal rong chu abola tin betsabi chuan lal chu kunin chibayabuka tin lal chuan engei du le alotia tinani chuan kapu lalpa I pathian ning chalin iboinu hna hian ifapa Solomon hi kanua alalal ngei dona ama hi kalal thu thlenga hian ala thu done ti khan chia icham toa ngaite hei adoniza alal tareng mai nang kapu lalpa la hian I hreve silova bong pa te ranchom thaute beramte tal treva lalfa pa zong tele puithiam abia tharale sipai ho tu zoba te asoma ichia lo Solomon ero chu asom velo ti chuan kapu lalpa nuwa hian alal thu thlenga tu nge la thu don ti I hril changin Israel ho zong mit hi nang kapu lalpa ichunga afu thupani sutilo zong heti hian yanga kapu lalpa hi apu ti ho hna amuthil ve huna chuan keile ka fapa Solomon hi thil ti sual tua min ruat mai donani atia tin ngai te chutia lala biak lai tak chuan zol nei na thana chu alo lut vea ente zol nei na thana alo kale tin lal chuan thrila tin lal kiang wa then chuan
lalma chuan a hmai lei si in a bok khupa tin na thana chuan o lalpa kapu kanua Adoniza hi alalanga kalal thu thlenga athuang itiem ni voinai hian achuka bong pa te ran chom thau te beram te atal treu maya lalfa pa zong te sipai ho tu te pui thiam abia tharate asoma tin ngai te an in hova pathian in lal Adoniza hi humhim ro se an tiani amai rol chu ke ichi alo ngei le pui thiam zadoka le Jehoiada fapa Benaya le ichi alo Solomona hi zong min som velovani hei hi lalpa kapu thuwa ti ani si chuan lalpa kapu hian anua lal thu thlenga thu tu ra hi tu ber nge ni ti ichi alo te hi ilo la hril lo aniang mo atia chuti chuan lal Davida chuan changa Betsebi mi han ko sakteu atia tin lal kianga chuan avakala lalma avadinga tin lal chuan chia achama mangan na zonga kanun na humhim tu lalpa nu na chalin inne na lalpa Israel te pathian ming chala ifapa Solomon hi kanua chuan alal ngeyang ka aya kalal thu thlenga hian ala thu do ne tia chia ka chamang ngei khan voin nge ya po hian kalati do na ni atia chuti chuan Betsebi chu a hmai lei si na bokhupa lal chu chibaya buka kapu lal Davida hi kumkhua in damreng ro se atia tin lal Davidan pui thiam zadoka le zolnei na thana le Jehoiada fapa Benaya miva ko teu atia tin ma chuan an vakala tin lal chuan an hneina in pui pa te hruai ula ka fapa Solomon hi keima sabeng tung ngei chunga chuan tir ula gihon huna zuk hruai ro tin pui thiam zadoka le zolnei na thanan Israel telal atan hriak zuk thiro se tin totoro dham ula pathian in lal Solomon humhim ro se tiro ti chuan ama chu inzui chawanga kalal thu thlenga hian alo thu don nia ama hi ka ailal tur anisia tin ama hi Israel ram le Judai ram ho tu tan karuat anie atia tin Jehoiada fapa Benaya chuan lal chu changa amen lalpa kapu lalpa pathian point remti vero se lalpa chu kapu lalpa hena a om thinangin Solomon hena po om vezel sela kapu lal Davida lal thu thleng ain alal thu thleng chu ti ro pui zok ro se atia chuti chuan pui thiam zatokate zol nei na thanate Jehoiada fapa Benaya te keret mi te palet mi te chu anzuk kala Solomon chu Davida sabeng tung chunga an chuan tira gihon huna an hruaya tin pui thiam zadoka chuan puan inata hriak da naki ala a Solomon chu athi ta a tin totoro tan hama ti chuan mi zongin pathian in lal Solomon humhim ro se antia tin mi pui ho zong chuan ama chu an zui chowa mi pui te chuan pheng long te an tuma an lom na sak hopa an thom ri chuan lei angor khia tin Adoniza le asom ho an hena om zong te chuan an ruai the zo chuan an han hria a tin zoban totorot hamrik a han hria chuan khopui chunga thom ri om ta dur chu engti ziange moni chu le atia chutia atilai tak chuan ngaite pui thiam abia tharafa pa zona thana avakala Adoniza chuan local te khai nang zong mi fel inia chanchin tha iron thlen chokang chumo alotia tin zona thana na changa Adoniza hena chuan thlen love kan pulal Davidan Solomon alala asiam ta lo mole amarualin pui thiam zadokate zolnei na thanate Jehoiada fapa Benaya te keret mi te palet mi te lalina tira lal sabeng tung chunga an chuan tira tin pui thiam zadokale zolnei na thanan gihon huna lalatan hriak an thi ta chuta tang chuan hlim takin an lo chowa chu chuan khopui chung
a khok rum ani chu ani in thom phriat chu tin Solomon chu ramlal thu thlenga chuan a thu ta boka tin lal pui pa te chu I pathianin I ming a in Solomon ming chu ti thazok sela ilal thu thleng a in alal thu thleng chu ti ro pui zok ro setia kan pu lal Davida lom pui turin an kal chiam boka tin lal chu khum si na kuna tin lal po chuan heti hian ati lalpa Israel ti pathian voin ngeya kalal thu thlenga thu tur ron ruat tu chu fakin om ro se kamit ngein amu ta hi ati boka atia tin Adonijah mi som te zong chuan an hlau ta a an thova mani konga an kal ta veka tin Adonijah chuan Solomon chu hlau ta a athova mai cham ki awavuan ta a tin ngaite Adonijah lal Solomon a hlawa lal Solomon hian a chia lo hi khandaya ti hlum lo turin ka hna chia champhot ro se ti in mai cham ki avuane ti in Solomon chon rila tin Solomon chuan mirinom tak ani atilan phot chuan asam zai khat po leya atlalowang amai ro chu sual na anei ti hrian na om chuan athiang atia chuti chuan lal Solomon chuan mi atira mai chamata chu anwa hruai kha a tin avakala lal Solomon chu chibaya buka tin Solomon chuan hnena ina hoto alotia